Hain daw la ini naman ak asawa, mala na, kanina pa man han adlaw, lakat, nakataklos na, kay an iya sarit akon nga tihalin han kakarabuan, titukad. Ano na it oras? Alas 5 na, alas 6 na, waray pa. Mala natat sara kini. Siguro kay Sabado yana. Di ngani adto ha Lapinig nakibulang. Adto Arteche. Pero kay an iya sarit man la kanina akon nga titukad, tihalin han karabaw. Mala natat sara kini. Pero kay kanina kun titukad at hiya, magswi-sweater man han kanan pangtukad niya. Kay ano nga, maupay-upay kanina niya bado, busag. Natat sara kini. Sugad man hit waray niya pamilya nga naghihinulat, iya mga kabataan. Nina la in pag-uli la hin makakadali.